Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Chief Secretary ka Jelau Badi Pi Walang, Ula Banjor Halor ka Jingdon Kamban Penrung ya ka Sobjek Khasi, Haki Jaka Puli Hakani ka Jela, Kiba Penya Sobat ka Central Board of Secondary School. Haba ay Jingkren Hakas ni Baraki ya ka Tok ka Puli, Kabala Penlong da ka Khasi Athor Society, Haseng Khasi College Hakas ni Sajjan ka Khatway Terek Unay Lur Ahjar Apawar, Uba Walang Ula Peninuksa ya ki Jaka Puli, Hakani ka Jela, Kiba penya sobat ka ICSE, bat ISC, kibala ay lad ikisamla puli, banshim ya ka Sobjek Khasi. Kadba ki samla ke ba puli ha ki jaka puli, kibaya sobat ka Cbse, kempat don ya ka Sobjek Khasi. Uba walang ulaong banakalyang ka jong ula dep thok shu chairman ka Cbse, halor ka jingdon kam, ban penrong ya ka Sobjek Khasi. Namar ki way pat ki jat kitin jong ki jat benrew ki rong ha ka Sobjek puli jong ka Cbse. Kumta ulakan tu ya ka Khasi Athor Society bakan bodin bat dawa bandan ka Sobjek Khasi haki jaka puli kibaya sok bat ka Cbse kenang baki samla puli kinyok ban puli ya ka Sobjek Khasi kan matit mano ne nga ya don ta ndiat nding don ta nga tip chong ka jikre jang ka seng ka hamslam nadu ki sejar next pa popular itu nomor mahikai man dong bu jang hayen ko home tuition musong no asahan ni anak dia muswa di babu garden bare si kaya nga hayen but idi number na report ng Khasi Auto Society but nga kuno hawik ski layo hawik award ru we thought we can say sikang ka jing pa school report unta but layo ka sa work of report but nga kumang ya khawai but nama pilih di members of Khasi Auto Society akan mau saya tahu entah. Ada tu ni kisah dia mengaku mau bah kita kam, berjikri kam juga bah semutana, bah wandur bah, kawai dari Khasi Auto Society, bah kawai dari Cbse, kawai nadu nastang bah, nadu menai bah, mensuah bah, macam ini bah kerja sementara jadi repair di mat. Mentan ikli personal life but kaktik ya ka jinggo di perhat ngaro apa perhat ya ta ikli lada pili bu e ya kaktik Khasi ya jal bani Khasi ka e ka kam ko la le ikli ya tan katar ba awan ha te ngani kran ngani ka seminar ngani ka jinga mel jinggo ne ka e ka kam ko la le ba padi ba de bu e ya jal bani bu e ya kaktik Khasi ngani thu ki ko khana spang ladi was mo e ta ngapuli siapa ngakam puli selong mo dia kare sedang lakam sedang dah ki lai kotam kare ko baila ICC ngi dan lai ko sanut be khun man yo ek gold medal ti ngong na kaile namar gile siapa the second language ti kare ka Hindi masuk thur pa dai le Hindi ngi yo kan sapok sanpo no yo pala namar nang ya to ta ti ngale sa kama principal ya na red pa to ko ta saw san sen mo kan ngale sa kama principal ong ba ngam ko penjela second language to Hindi dan jela to Khasi. Oh, how can it be possible? There are no teachers. Ngam dan nahi kai kai ko. Tamang jela Khasi ngate ngam sa yo marks ko pha. But unta penjela eta competition. Ti hadin shibna sting atnai undan mobile no telephone ko por penjak jok ti si yandu. Ledi hibel na khasawa san system rai. Ti principal hadin we friend barka namar kare ka school by the ICSE. Kisha penjela Khasi. Tiksan mga kay kang tuition kung nang iay, gila tangba kung noong muntan, ya keren biang, hanga to por, nayo marks kasi niyo atak kaya biang. Niyo kisan po, niyo po, niyo po tumo pa, bet pa. Dahil muntan tiyo sloan, lakang kiyo diyan. Katuwa nila encouragement, niyo magsiyam ha, kada po niyo nagpani kinay po. Hakpo dyan niyo centigrade, muntan tiyo Fahrenheit. Hoy. Ayo kenapa? Kamu ni, kami orang kita gold medal tu ni tambah, ngalet principal ban, pong ni ba, pet ngakwa, ngada air kita argument begini, schedule tribe, begini tribals, begini riulo, ini berplek ikhtiar lajong. San rius nama cua, ngalet Rung yang hakui kamera jong way principal. Kata principal tu dia hapo asam dari school, ngomong juga unung bela second language Hindi, unjela Khasi. Kajo kawan biang. Kyong unila kuno Khasi haba undan nikai Hindi pasku. Yang somehow will manage. You manage like a management, in education, or the one
ceyeng itu kira Khasi, kataru kisah bagi lek Khasi. Dia ngayale hi kat bala ban encourage hayeng lu bagi diru bagi dia keren ketin Khasi ba ke examen ko ngong pi polis aban naru ni lek Khasi we. Nanta akor pengawan aku education department hadir. Akan mau ha. Kamu betul mono hi kata, bak ngatrai ka Khasi auto society lu gariban Shiltino kata. Gila penyele hak subjek Khasi hak embos. Gila penyele subjek Khasi hak ICSE, ISC. Ndrei nyimla penyele subjek Khasi hak Cbse. Tiga atau sepo Cbse. Atau yang nak level jomah ni. So chairman of Cbse dari Indonesia penyele Khasi. Nama beri kiwai kuitin kumki Dogra, kumki Nepali, kumki Lepcha. Beri tu kita subjek Cbse. Ndrei Khasi ndan. Garur hindan of course. Tinggal apa? Ndai kamu mandur atau por, but ngatrai ladai por ba punya kerana mana marbelai, mentakin wan kini school residential schools kini EMRS, South Pole ligin wan, baru kali kini Cbse, untuk nak Khasi ni kini mula ban compete lada, kini mula ban yo second language jaka Khasi. Kini ngatrai kini mana yaj kemana nak kalian jom Khasi auto society tu, jadi manbo, jaka kawai katong. Hagawai patkaliang Chief Secretary ulapan sengauru habayadai bakajeng donkam yaki samla pule banshem kiai ka subjek Khasi. Namar ulaong baki babun ki samla Khasi, kijiet banshem yaka subjek alternative English, haga jaka banshem yaka subjek Khasi. Kumta ulaong baki Meghalaya Board of School Education, kadai tangmaka kabapanrong yaka subjek alternative English, haga baki samla pule ru kijiet yakani ka subjek. Bat ki pas yaka matreng lani ke SSLC, klem danang yaka ktien Khasi lajong. Ulaong ba ulapan ki yakani, ba omday ban syashu yaka subjek alternative English, namar ba ki babun ki samla pule ki badai ki Khasi, kishem yakani ka subjek bat kimshim kia banang battip bantho yaka ktien Khasi. Fiatep kan itu pakai embos keritang ka way kabut kebadan alternative English. Kemudian Khasi, lara udah Khasi tu ulak berpas kelas 10, dari ulak berpas ke board exam, kemudian nang kena jom. Di kata orang pun ki India ni, dan itu orang bos itu berkata, aku tu orang bah haji syah ketika atau English India boleh syah show, nomor berapa boleh ki Khasi jom ni tu, maksimum kini Khasi hingga tu atau English, kemudian tu asyik kena jom, maksimum kini Khasi. Oh deh, kalau sudah ini hal ni, boleh ki beliau jom. Jumlah bentuk ada ketian kiri di jam. Inglah sedang mulai keren, sedang buat bentuk kelano aja sih. Dan wengno ini orang English di Khasi, mana Khasi, baru masuk garu, syah garu. Untuk itu dia tak kami tanpa ini problem. Kata problem dari babon untuk nongni. Kibun bagi foreign students yang mereka sudah Meghalaya. Di foreign students tidak nampak Myanmar, tidak nampak Bhutan, tidak nampak Bangladesh, tidak nampak Nepal. Kini kiwan specifically ban kuliah hasil nomor ba undan kam second language. Ia ke English, bad ka second language kila bersim ka alternative English. Ndre lakataru ngalak perhak hai gani, bad na thrai. Di kon bo pian, ya gani ka demand ladi gani ka jingdawa ba. At least untuk bersim schedule type certificate tu di bon thok raktina jongan. Na thrai gani bon sa. Di saya perhak hai ta, bad lada dan dikoi eating in dia posui kata. Nomor ba, orang ni Khasi, bani sim certificate employee de ban ong ban thok raktina jom de employee de musuli ham. Di bandan kanu kan ja polisi tamala dan ba thok maru ko kanu maseng ngila ban punya chakmat. Na sedang men le Hima roi hakam te da musuli hab su bahadu asyum usgo bo perkhot ya opos ya. Tamala dan ba thok maru dan ja jingdawa diman kala ban niat kam chakmat dia. Di Ngasih nggak jumpa kita dikulit ini profesional lagi dia ini. Hagani kasngi rakhe ya kathok kapule Khasi, nakaliang ka Khasi Athar Society, kalapan ko buram bat sam kusnam ru syaki samla pule, kibayo he ki marks haka subjek Khasi, nadu kiba pendep ya ke examen SSLC, hadu MA. Lanang penpu penpiang syuk ya kani kasngi rakhe, da kaba pelat pat ba ya ki artali ki kan, kaleng wiar ki parom, balak tho dong nong tho ba ki karluki.
Bat kawai pat kakot kadai kasneng kakrau hakinong tok khasi, syajar praspa prapopra haduk syajar kendai sepakat kendai, kabishar benia. Balat ho do Dr. DR Khongai. Layok ru kijingkren u Presiden ke Khasi atau Society u Dr. DRL Nonglan ha kejing sakilang kesamla pule ki nonghikai bat kuwei kiriu rangba. Ha kini kasngi lapan long ru ya ke seminar ha kebalawan ban ai jingkren da kiriu syampang bat kinong wat benia. Habayade bat kajat benriu Khasi, kentop ya kapang ke history jong ke jing itri u Khasi naduk ke menor haduk menta. Ke exam B oi hak. Nah. Tempat tinggal pertama. Tengah kot kedai saya siang pusau, kesneng kekerau hai pinong thau kat Khasi nadu kesneng kat pras pa prado kat kendai spa kat kendai. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.